Grzesiu! A, dobrze, że żyjesz, już się martwiłem. Wiem, że się umawialiśmy na 60 godzin pracy tygodniowo, a wyszło 110. I że zapierdalasz jak w chińskiej fabryce zabawek. Ja przepraszam z góry, Grześ. Musisz dać radę. Jesteśmy blisko rentowności. Już tylko milimetry dzielą nas od takiej grubej kasy, że ja pierdolę. Ale co ja poradzę, że jest tyle do zrobienia? Kurwa, przecież to cały czas jest coś do zrobienia. Panie kierowniku! Grzesiu, przepraszam, że masz tyle. Panie kierowniku! Ja chciałem panu podziękować. Bo ja się bardzo cieszę. Nie mam pieniędzy. Bardzo się cieszę. Cieszysz się? Tak, cieszę się. Jak to, z czego? Z tego, co mam, panie kierowniku. Ze wszystkiego, co mam. Z pracy się cieszę. Idę zapierdalać.